Moni nde tikudziwa amene maplanet alili eti mu solar system kuti ifeyo anthu tili mu earth komanso kuli maplanet ena oyamba tinkaphunzira kuti analipo 9 koma pano zosonyeza kuti ndi ambirimbiri nde akuti chimodzi mwa zimene amafuna kupanga Elon Musk kumutcha uja amene akumapanga ma spaceship mwini wake wa SpaceX mwini wake wa Tesla chimodzi chomwe amafuna kupanga ma spaceship oti adzapite ku Mars anthu adzitha kunyamuka kumapita ku Mars nde anaziyankhula kalekale mwina mu 2013 anthu ankaziona ngati zoduka mutu koma panopo akumapanga ma spaceship oti adzapanga test ngati angakwanitse kupita ku Mars nde pa 16 January anapanga launch spaceship yake akuitcha Starship Mega Rocket Flight 7 nde akuti Mega Rocket faina kuti adzipanga noti zikhalitsa zikulu kwambiri kuposa zomwe ali nazo kale nde chimanyamuka pa 16 January Thursday ndinomwe amapanga launch nde mmene tinafotokozera poyamba pachoti imakhala ndi chibooster cho chimakhala kuti chimazachita separate chimakankha rocket icha kuti inyamuke ndi mphamvu kwambiri komanso speed kwambiri koma ikafika pa altitude yomwe akufunayo pa level imene akufuna mwambamo chimadukana chibooster icha chimabwerera timakalandiridwa pomwe amachikhazikitsapo nde anapanga zonse bwinobwino mmene manyamukira rocket awerenga 54321 chanyamuka chi spaceship chicha nkumapita nde apezeka kuti within 8 minutes of spaceship chapita mmalere chadukana bwinobwino chabwerera chibooster chakhazikika anapeza kuti aluza communication nangazi itafika no point kuti samayionaso koma analuza communication munalibe anthu ndi ya test chabe spaceship kenako angodabwa mwamba mukugwa zinthu zidutswa zambirimbiri ndi anadziwa kuti chaphulikira ndi zinthu zidutsazo zagwera island ya ku Caribbean koma sichinavulaze munthu sichinaphe wina aliyense koma zaononga zinthu akuti zaononga katundu mota apanga investigate kuti aone kuti zinthu zomwe zaonongeka ndi chani ndi kampani ya Elon Musk SpaceX yapangidwa kaye sindigwisa ntchito chizungu choti ban koma ayimitsidwa kaye kuti asapange launch rocket ina iliyonse chifukwa zikanapangisa ngozi kwambiri ndege zambiri zinapezeka kuti azipanga divert aziuza azatembenuka kuopa kuti zidutsazo zitani zigwera ndege zipangitsa ngozi ndi anapezeka kuti ndege zina zabwerera zina azuza kuti zisanyamuke zina basi zonena kuti mapilot kumapanga paniki kuti ndi fuel okwanira kuti titembenuke tipite kwina zoterozo nde apanga kaye ground SpaceX akuti apange investigate apeze kuti chapangitsa kuti rocket yawo iphulike ndi chani chifukwa afuna kuti zinthu zizikhala safe nde of course avomera kuti apanga investigate awapa anena kale kunena kuti choyamba chimene apeza chomwe chinali vuto chinachuti oxygen plus fuel amapanga leak amatayikira then angasini chinthu chone kuti cha moto ndikali chuti chikuya chiti pa moto chirocket icho ndi akuti nkutayikira kwa oxygen iko nzomwe ndi fuel nzomwe zinapangisa kuti chitani chingophulika nde kuyankha wake amayankha ngati zosamkhudza anangoti sangachite guarantee kuti ulendo uliwonse wa spaceship uzikhala successful koma akuzongochita guarantee kuti izikhala entertainment nthawi zonse zizikhala zosangalatsa kuona ndi anthu anajambula amene amaona eti mene zinthu zimagwa choka mwamba ndi mene zimaonekera ndi apa iyo ndi update chabe ya spaceship ya Elon Musk yomwe amati kufuna kupita ku Mars afuna anthu adzipita ku Mars chaposa chedwa pakapitako kapezako kuti kodi anthu angakhaleko chifukwa vuto liliko kulibe oxygen ndi planet yonena kuti ili inhabitable ndinoti akuyenera kusintha zinthu zambiri kuti anthu akhoza kupita kukakhalapo liti volatile kwambiri ndi tizamva kuti adzakonzako kuti anthu adzikapita ife basi ndongonera mavidiyo kuti anthu apanga zotani akaona zotani koma imene inali update chabe ya SpaceX ndi rocket imene amatumiza zikomo kwambiri.